မင်္ဂလာပါအဲ့တော့ကြားကြလားကြားပါတယ်ဆရာ哦，加一起加一起。ကြားရင်ဆရာမနှုတ်ဆက်နေပြီလေတယောက်မှပြန်နှုတ်မဆက်ဘူးဘာ Good လို့နေကြလဲ afternoon. อืมဆရာမစမင်္ဂပြီးနှုတ်လာပါချေနော်ပြန်ပြီးတော့နှုတ်ဆက်ဖို့မရအောင်ဘာထိုင်ကြည့်နေကြတာကဲ Part 2. ဒီနေ့ group day presentation လုပ်ရမယ်နော်မေ့အများမေ့နေကြပြီလေဟမ်အခုမှခေါင်းကုတ်လိုက်နော်တောင်ကုတ်မြောက်ကုတ်လို့မနေနဲ့ကဲဘယ် group စမှာလဲပြောမင်းတို့အချင်းချင်းနော်ဘယ် group စမယ်ဆိုတာတိုင်ပင်ထားပြီးသွားပြီလားညာဟိန်းတို့ group ကဒီမှာလာပြီးတော့တရက်လောက်အချိန်ပေးပါတယ်လာပြောနေတယ်စပြီဇာတ်လမ်းတွေကစလာတယ်ဟိုကတကျွန်တော်စပြေးပြေးလို့လိုက်မယ်ချေဟမ်တားလို့စလိုက်မယ်ချေတိုင်းအောင်တို့ဟုတ်ပြီဘယ်နှစ်ယောက်ပါလဲမင်းတို့ရှိမှာ9ယောက်လားဟုတ်တယ်အဲ့ရဘယ်သူတွေလဲတားရဲ့ Steve ရဲ့ Ben Heyman Alice ရှပန်တဲ့ပန်မို့ပြီးတော့ Ellie 1ယောက်ပေါ့900ကျ9ယောက်ဘယ်သူက leader လဲတားချက်ဟုတ်ပြီတာလို့ presentation စလို့ရပြီအစင်လိုက်ဒီ9ယောက်လုံးပြောမှာနော်ဟုတ်လားအဲ့တော့ back slide ကိုဘယ်သူကတာဝန်ယူထားတယ်ဆိုတာတခါတည်းသမ်းရှင်းပြမယ်အင်္ဂလိပ်လိုပြောလဲရတယ်ဗမာလိုပြောလဲရတယ်ကြိုက်တယ်လို့ပြော question and answer type ပါလား question and answer session ပါတယ်เนาะအဲ့ဒါအတွက်အချိန်ဘယ်လောက်လုပ်ထားတော့ manage not time management လုပ်တတ်ရမယ် presentation လုပ်ဖို့အချိန်ရယ်เนาะ question and answer type အချိန်ရယ်အဲ့ဒီအချိန်ကိုခွဲထားသေးလားပြီးပြီချက်ကဲလုပ်စမယ်အားလုံး attention เนาะ group number စတဲ့ group က group number 1ပေါ့ ဟိုကြားလာချေသမီးကိုမြင်ရောမြင်ရလားချေကြားတယ်မြင်တယ်ဒါပါပြောပါအဲ့ဆိုစလိုက်တော့မယ်နော်อืม Hello and good afternoon, everyone. So today, our group, which consists of me, Henry, Alice, Ben, Steve, Heyman, and Bemo, will present about the usage of energy around the world. Before we get started, I would like to tell you about the contents of the whole presentation. The first is renewable and non-renewable energy. The second one is how the usage of energy varies. The third is how energy is used in the USA and China. The fifth and sixth is energy usage of USA and China. The seventh is energy usage variations between USA and China. The eighth is about the annual energy consumption of a few regions and the reason behind it. The final one is about how to reduce energy usage. That's all of our 9 topics in this presentation, and I hope you all look forward to it. Bamboo will talk about the next slide. Well, first, what is energy? Energy is the ability to work or cause changes. It cannot be created or destroyed, but it can be transferred from one form to another. An energy resource is anything we can use to obtain energy. There are two main types of energy resources, renewable and non-renewable energy. Renewable energy comes from sources that we cannot use up. These resources are naturally replenished. Examples include wind power, water power, solar energy, and biofuels. The advantages of renewable energy are that it has an infinite supply and products are a low carbon footprint, which helps reduce climate changes. However, there are also disadvantages. Renewable energy systems can be expensive to set up, and some resources depend heavily on the weather.
For example, solar panels need sunlight and wind turbines need wind to generate electricity. On the other hand, non-renewable energy comes from resources that take millions of years to form and cannot be replaced once they are used. These mainly include fossil fuels such as coal, oil, and natural gases. The advantages of non-renewable energy are that it is reliable and currently cheaper to process in many places. However, it causes pollution and contributes to global warming. In addition, these resources will eventually run out. So both types of energy have advantages and disadvantages. However, moving forward to renewable energy is important for protecting our environment and ensuring sustainable future. Well, the next part will be covered by Hila. Now, I will explain how energy usage varies around the world. Energy use is different in each country for several reasons. Like, first is the level of development. Developed countries usually use more energy per person because they have more industries, transportation systems, and advanced technology. Like, in contrast, still developing countries generally use less energy per person. And the second is population size. Countries with large populations use more total energy. For example, like China. China has a very high total energy consumption, mainly because it has a very large population. And the another important factor is industrial activity. Countries with many factories and manufacturing industries need more electricity and fuel to produce goods, and also the availability of energy resources also matters. If a country has easy access to wild, cool, and renewable energy or renewable energy. Energy is cheaper and easier to use, so the energy consumption can be higher in their countries. Climate is another key factor. Cold countries use more energy for heating during winter, but the hot countries use more energy for air conditioning. And lastly, lifestyle and technology play an important role. The more cars, electronic devices, household appliance people use, the more energy is consumed. Urban areas usually consume more energy than rural areas due to their higher living standards and infrastructure. So overall, energy usage varies depending on development level, population size, industrial activity, availability of resources, climate, lifestyle, and technology. And now Henry will continue with the next part. So this slide gives us a side-by-side look at how China and the United States of America distribute their energy across three main sectors, which are one, industry, two, transportation, and three, homes and offices. So if you look at the pie chart for China, you will notice that the green sector industry takes up about 75% or the majority of the pie chart. But in contrast, the chart of the United States shows that while industry is still a big part of their energy consumption, other sectors like homes, offices, and transport take up a much larger slice of the pie chart. So industry
Taking around 75% of the entire energy usage in China, industry is the main usage of energy in the country. Because China manufactures most of the world's goods, it uses most of its energy on industrial usages, such as factories, homes, and offices. Another sector China spends its energy on is homes and offices. With growing technology like air conditioning, electric heaters, television, and other household appliances like refrigerators, China is slowly moving towards a more service-oriented country in terms of energy usage. Transportation. This is where China uses the least of its energy on, with energy reduction methods like public transport and electric vehicles, or EVs. It aims toward a more industrial goal by reducing energy usage in their transportation sector. So I'll be talking about energy usage in USA. In the US, the energy story begins at home. Houses and offices consume roughly 39% and more than one-third of the total energy usage. Used for space conditioning, such as heating and cooling, as well as lighting, Hello, Lee, powering, can you read louder? lighting, powering, and for electricity. In houses, energy is used for food such as cooking and for washing using appliances like washing machine and fridges. So moving on, transportation follows at 29%. In the US, transportation is heavily used on petroleum, which accounted about 90% of the total energy used in transportation. It is used on petroleum-based vehicles for personal travel and shipping, such as for light vehicles like cars, heavy-duty trucks, public transportation like buses, and jet fuel for air travel. And finally, industry covers at 32%. A huge main component of this is heating, steam generation, machine drives, and as feedstocks for raw materials. This energy is needed to move equipment and manufacture goods. So, process heating is the largest component of industrial energy usage. Machine drives covers approximately 50% of industrial electricity. And lastly, feedstocks uses the less energy. So let's move on to the next slide for Steve. Thanks, Alice. Today, we're looking at the stark contrast in energy usage between the world's two largest economies, China and the United States. The fundamental difference lies in their power purpose. In China, energy is primarily used for production, with a massive 70% of their total energy powering the industrial sector. While they still rely heavily on coal for over 56% of their power, they have also emerged as a global leader in solar and wind energy. Furthermore, their EV adoption is soaring at over 50%, all driven by a centrally planned dual control energy. Now, we look at the USA. Here, the focus shifts from production to comfort. Instead of factories, 70% of US energy is consumed by the residential and commercial sectors. While the US shows strong growth in renewables, coal is actively declining. However, at less than 10%, EV adoption is significantly trails behind China's. Unlike China's top-down approach, the US follows a market-driven strategy focused on grid resilience. Ultimately, these two nations represent two completely different philosophies.
one prioritizing industrial output and state-led transition, and the other prioritizing consumer lifestyle and market stability. Now we'll move into Ellie's slide. So as for the annual energy consumption, there is a chart here to talk about. It is the annual energy consumption per person per year. The regions mentioned are USA, Europe, Middle East, China, Latin America, India, and Africa. In the chart, the region with the highest energy consumption per person goes to the USA with the spending of 8.7 tons of oil per year. The second and third place goes to Europe and Middle East, with each person there using 4.1 and 3.5 tons of oil per year. The usage is half of what a person in the US uses. Then there's China and Latin America with less than half of what Europe uses, 1.9 and 1.4 tons of oil. They use rather small amounts, but not as much compared to the next two regions I'll mention. The regions with the least spending are Africa and India, with 0.8 and 0.6 tons of oil spending. Although they have very high populations, since their usage of oil is low, it tells us that they are still developing countries. The next slide will be continued by Ben Moore. So in this slide, I will explain why some regions of the world consume more energy than others. First, let's take a look at United States. Energy consumption in the US is high because of several key factors. One major reason is the high standard of living. As you know, many people own large houses, multiple electronic devices, and private cars. Transportation also plays a big role as long-distance travel and heavy car usage increases fuel demand. Well, in addition, energy prices are relatively affordable compared to income levels, which encourage greater consumption. Next is Europe. Energy use in Europe is strongly influenced by transportation systems and advanced technology. Although public transport is common, the large population and constant movement of goods and people still require significant energy. Europe is also highly digitalized, with industry depending on technology. Data centers and automated systems. Furthermore, colder climates in many European countries increase the need for heating. While air conditioning is used in warmer areas, this raises overall electricity demand. Finally, the Middle East. Energy consumption here is high, mainly due to abundant natural resources, especially oil and gases. Because these resources are highly available, energy is often cheaper and more heavily used. Another important factor is climate. Extremely hot weather creates a strong reliance on air conditioning throughout the year. Additionally, some countries use energy process such as water distillation to provide fresh water, which significantly increases energy demand. Energy usage varies across regions due to lifestyle, climate, economic development, and natural resources. These factors together explain why some parts of the world consume more energy than others. I'll now pass it over to Ben, who will talk about the next section. Okay, so lastly, I'll talk about how to reduce energy usages. First, let's talk about what can happen if we use too much electricity. If we use too much electricity, we can form waste energy like carbon dioxide and other harmful gases. So what can we do about it? We can reduce by doing simple habits like turning off lights, using natural sunlight, and switching to LED bulbs to make a difference. In this way, we can save lots of electricity and we can reduce the amount of carbon dioxide. We can also use extensions, lead or power, as I show in the picture, to save electricity.
If you want to use renewable energy, I would definitely recommend using solar energy. You don't have to rely on electricity anymore. For transportation, we can reduce carbon dioxide by choosing public transport, walking or biking. You can also get some fresh air by doing that, or buying electric vehicles known as EVs if you can afford. But don't worry, even if you can afford EVs, you can help to reduce pollution by using less cars or using public transportation. So that's all for now, and thank you for listening. I hope our presentation was a good and an impressive one for you guys. So you all can ask us anything you like if you have any questions. Thank you. Okay, thank you so much, no, for your presentation. Your presentation slides are clear and enough information to all. I have only one question. In future, we have to try the energy usage to the next zero project. Next zero is in energy. If you use energy for your transportation industry and household, how to reduce our energy? No carbon dioxide, no carbon monoxide, and etc. These green gas to be zero. How can you do it? Do you have ideas how to reduce Well, it? can I answer? Yes. So, I mean, we can't technically remove all the carbon dioxide, carbon monoxide because that would be defying the laws of physics. Yeah. Uh, in some ways, carbon dioxide, monoxide, yeah, they will always be produced in tiny bits but small amounts. Yeah. Okay. And Ada, do you have any plan to reduce this gas? Okay. See to Yayan. Okay. From Yakai. Sir, can I go toilet? Yeah. Yeah. You would like to present and which Toilet, group you have joined? Sir, toilet. Toilet. Oh, toiletကို join မှာလား toilet ကို join မှာလားအာ ဟာ ဘယ် group တွေထဲမှာသားတို့မရှိထားဘူးလား ဟုတ် ဟုတ်ရှင် Okay. No question from other student? Do you think to get net zero project? How do you think for China and America? They can plant more trees because that would reduce the present carbon dioxide in the air and produce more oxygen for the people because they have a growing population. And also, they are big countries, so they have enough money, like trillions of dollars, and they have access to advanced technology. So, yeah, I'm pretty sure they could reduce the amount of carbon dioxide and carbon monoxide produced in our atmosphere. Okay. You mean that new technology to reduce this gas, okay? And US and in China,
But because China industry usage is more than US, no? How do you think? How to change in US? Well, I think US is also a pretty rich country, so they could probably like build renewable energy sources. So they would produce less carbon dioxide. And they also have land, so they could also plant more trees, but just like Henry suggested in China. Okay. Do you think also in US they have to change their lifestyle? It is one method to reduce this gas, the harmful gas. They have to change their lifestyle. Do you think so? Yeah, they Yeah. have to. Yeah. Yeah. Yeah, Shemati. So like in their everyday life, they need to reduce the electricity so that, and they also need to reduce some in cooking, so that they can reduce the carbon dioxide. And every houses can plant small plant in their own houses. So that's the way to reduce the carbon dioxide, I think. Thank you. No question from other group. Okay, the next group. Thank you so much, no? Henry group. The next group. Okay, so we'll present. Yeah, Tonton. Okay. Wait, can you guys see it? Wait, sorry. Yeah, we can see. Okay, so hi everybody. We are group 2 and today we would like to present about energy and its usage in the USA and China. So these are our team members. This is me, Dong Dong Himan. This is Gao Kenzo. This is Suzumo. This is Xu Jinlin. This is Mu Makame. This is Bong Min Bi, and this is Kenny Dui. Okay, so Kang Kanso is upset. what he is? Is there Kang Kanso in class? I thought I saw him. No, Anyway, the sorry. office informed me he takes a leave. Oh, okay. So, anyways, these are the contents of our presentation. So, oh my God. Okay, so, firstly, I'm gonna introduce a brief introduction of energy. And then Gao Kenzo is supposed to like state the advantages and disadvantages of renewable resources of energy, but he's not here, so maybe I'll take his place. And then Zuzumo will state the disadvantages and advantages of non-renewable resources of energy. Disadvantages and disadvantages overlap. Yeah, sorry about that. Moving on, and then Mumakami and Shui Jinlin will compare the pie charts, and then Bowman will like state the strategies to reduce energy usage, and finally conclusion is done by Kenny. Okay, so a brief introduction to energy. So what is energy? Energy is the ability or capacity to do work. It cannot be created or destroyed. Energy can be stored and transferred, and it exists in many forms such as kinetic energy, gravitational potential energy, thermal or heat, sound, or light energy.
However, energy does not appear on its own. It comes from different sources. Energy sources can be divided into two main categories: renewable energy and non-renewable energy. Renewable energy comes from sources that are replenished continuously and do not run out quickly. Non-renewable energy, however, comes from sources that take millions of years to form and they can run out. So these are the advantages and disadvantages of renewable energy, which is supposed to be presented by Gangkan, but Well, Gangkan's not here. yeah, I know. But since he's not here, I'll take his place. No, So he's these here, Melissa. He's here. Melissa, oh I'm really? here. Okay. Okay, I will present, but my background noise are a little bit noisy, so nên little thing happy now. Okay. Okay. Renewable energy offer many advantages. Very low or no fuel costs after installation, significant cut to greenhouse gases and other emissions, improve climate and air quality. Greater energy security by reducing reliance on important fuel as a sustainable, virtuality, and accessible supply, local economic and job benefit, low operating costs, and long access lifetimes, scalable molecular deployment from small to utility scale, improve public health from relations and stored integrations, reduce water use compared with thermal plants, repeal deployment for faster decarbonizations, and expand energy access for remove or underserved communities. Okay, renewable energy face several challenges. Its solar wind outputs are intermittent and variable, so systems need costly storage or backup or upgrade to balance supply, um, high effort and integration costs included transmissions and land resource demand can be impact habitat and agriculture. Manufacturing disposal and hydropower can create environmental harms and depends on critical minerals and minerals with supply chain and geopolitical risks. Eight eight equal viable annual and regulatory delays plus the mismatch between construction jobs and long-term operational employment can limit economic benefit. Those are the examples of renewable energy. Good morning, everyone. Today, I'm going to talk about non-renewable energy resources. Non-renewable resources are natural resources that take millions of years to found and cannot be replaced quickly once they have used. Because of deep their supply is limited, the main type of non-renewable resources are fossil fuels, nuclear fuel, minerals, and matter. Now, I will explain their advantages and disadvantages. Next slide, please. Okay, firstly, fossil fuel. Fossil fuel include petroleum, natural gas, and coal. They were found from ancient plant and animal buried under the earth for millions of years. One major advantage of fossil fuel is that they produce a large amount of energy. They are reliable and can generate electricity at any time. Unlike some renewable like resources, they depend on weather.
Fossil fuels are also very important for transportation, electricity production, heating, and many industrial activities. In addition, petroleum is used to make plastic and many everyday products. However, fossil fuels have serious disadvantages, like burning them release carbon dioxide and other harmful gases, which contribute to air pollution and climate change. Coal produce the highest level of pollution among them. Mining and drilling can also damage land and ecosystem. Most importantly, fossil fuels are non-renewable and will eventually run out. Next is nuclear fuel, such as uranium. A major advantages of nuclear energy is that it produces a very large amount of energy from a small amount of fuel. It also releases very low greenhouse gases during operation and provides a stable electricity supply. However, nuclear energy produces radioactive waste that must be stored safely for a long time. Nuclear power plants are also very expensive to build, and although accidents are rare, they can be extremely dangerous. Finally, minerals and metals. Examples include iron, copper, gold, and aluminum. These materials are essential for construction, electronic, mechanics and modern technology. Their advantages are that they are strong, durable, and many can be recycled. But mining can cause environmental damage and destroy natural habitats. Extracting and processing this material also require a lot of energy. And like other non-renewable resources, their supply is limited. Okay, the next part will be presented by Shrivini. So now there are three main parts included in pie chart: homes and office, transport, and industry. I'm gonna focus on comparing homes and office. In China, homes and office use a smaller share of total energy. This is because a large amount of energy is used for industry. Many people live in apartments, which usually require less heating and cooling. As a result, the average household energy use per person is lower than in the US. In contrast, homes and office use a larger share of total energy in USA. Many people live in larger houses which need more heating and air conditioning. There is also a high use of electrical appliances in the house. In addition, office buildings consume significant electricity for lighting and cooling. Overall, homes and offices use more energy in the US than in China. This difference reflects their house size, lifestyle, and energy consumption pattern. To reduce energy use, both house and office can use energy efficient appliance and lighting, improve insulation, and turn off the equipment when not in use. And now Momika will carry out the industries and transport. I will compare energy used in transport in China and the USA. In China, transport use a relatively small share of total energy at around 10%. This is because fewer people own private cars and many people use public transport such as bus, train. Transport in China mainly uses petrol and diesel, but the numbers of electric vehicles is increasing. In contrast, transport in USA use about 1/3 of the country's total energy. This is due to high car ownership and longer travel distance. Most transport still rely on petrol and diesel, although electric cars and biofuels are becoming more common. Energy use in transport is higher in the USA than in China because more people drive and cities are more spread out. That means people travel longer distance and depend more on cars. If the USA want to reduce energy use in transport, it should expand public transport and encourage people to drive less. It can also build more rail systems and increase the use of electric vehicles. Now I will compare energy use in indexing in China and the USA. In China, indexing use the largest share of energy at about 70%. They show that China has a strong manufacturing economy. Most of the energy comes from non-renewable sources, especially coal. In the USA, energy use about 1/3 of the total energy. Energy use is more balanced because the USA has a more service-based economy.
Energy in the USA use a mix of energy sources, including non-renewable like natural gas and electricity from renewable sources. Energy use in industry is higher in China than in USA because China has heavier manufacturing. China produces large amount of steel, cement, and chemical, and these industries require a lot of energy. To reduce energy use in industry, China can improve energy efficiency in factories, and it can also use cleaner technologies and increase the use of renewable energy. Next slide will be presented by Paul Miller. Reducing energy usage is very important in our daily life. First, it helps us save money on electricity bills. When we use less electricity, we spend less money. Second, it protects the environment by reducing air pollution and greenhouse gases. Using less energy also helps conserve natural resources like coal, oil, and gas. If we waste too much energy today, future generations may not have enough. That is why saving energy is important for both us and the future. We can we can re we can reduce energy usage by changing some daily habits at home and at school. We should turn on lights, fans, and computers when they are not being used. We can also use LED bulbs because they use less electricity. A plug-in charger and electronic device, when they are not need, also help save energy. Instead of always using air conditioner, we can use fans or natural ventilation. Small action like this may seem simple, but together they can reduce a large amount of energy. Transportation use a lot of fuels and energy. To reduce energy usage, we can walk or cycle for short distance. Using public transportation can also reduce fuel consumption. In the future, choosing electric or hybrid vehicle can help lower pollution. We can also support renewable energy like solar and wind power. If everyone made responsible energy choices, we can reduce pollution and create a cleaner and healthier environment. Reducing energy usage is everyone's responsibility. We do not need to make big changes. Even small daily action can make a big difference. By saving energy, we save money, protect the environment, and help future generations. If we all work together and make smarter choices, we can build a cleaner, safer, and more sustainable world. The next slide will continue by Kenny 3. So now I would like to conclude the presentation. Energy is the capacity to do work. Energy is essential for our daily lives, but many of the sources we rely on, like fossil fuels, are limited and harmful to the environment. Renewable energy sources such as solar and wind power are cleaner and more sustainable for the future. To protect our planet, we should reduce energy waste and support the use of renewable energy whenever possible. So thank you all for listening, and if you guys have any questions, you could ask us. Any question from class? No question? I have to one suggestion for your presentation. Your presentation is very good, but you have a little error. It is you are from Suzumo's presentation. Your diagrams were
a bit too small to see clearly, no? And other presentation slides have no problem, but ကောင်းခန့်စွာ you have read only your presentation, no explain. Only you are reading the no PowerPoint. Others have no problem. I have one question. Can you ask? You have a chance. You can ask question or me. How do you think the presentation from two groups? Can you compare? Which group is better? I think you have all attention to this group. Or you are sleepy? Sleepy or listening? Listening. Situ, you are listening? Yes. What they talk about? Nobody mà đã chịu ta về em will tell you that not only I'm going to Your voice is too soft. I cannot hear clearly. Sidhu, I have question. How to reduce harmful gas? Yeah. How to reduce harmful gas? How to get the come on and show me, yeah, come on and show me factory manufacturing need show me. We are say vài món là show me. Banyak. Can you say louder? Mà bây come on là show me gì? Come on, nói chào bộ. Come on, nói chào. Đi nhà em xin nè rồi. Chắc khai ngang đi bị vào bàn này làm rồi. Cái này vừa ta show này đây mình Come on này show mẹ hơn đi, lùi show mẹ ta. Vừa show ra rồi cho mày vậy. Tenia tao mới rồi cho mày cao tao mua. Mình phim mình đi đó mà tao mua cái gì? Mẹ phim mình đi mà.ဟုတ်ပြီ, mẹ phim mình điတော့mà, no? Okay. The Tonton him, huh? Yes. To reach net zero, no? Net zero, you understand this what, no? To reach net zero, should we focus more on reducing the harmful gas we create, like switching to solar energy or wind energy, or removing gas already in the air, which is better? I'd say that the first option is better because if we try to remove the gases that is already in the air, it's gonna be very difficult. We can plant too many plants. This can reduce carbon dioxide, but it needs a large area or land, no? Yeah, but I mean to reduce it in a short amount of time, we will need to
No, I mean, if we want to reduce it gradually, we can plant like trees and stuff, but they would take a long time. So I chose option one, but it depends. Not too many plants can grow about 3 years, 2 years. They can grow quickly. Yeah, but as like I said, they would take like a lot of land areas too. So I thought the first option is better. Wind turbine, wind energy usage, solar energy usage also need land. Yes, but they can be built very quickly. Okay. Okay. Yeah. And the two groups, no? I appreciate you. You did an excellent job, no? Explaining their energy and reduce the harmful gas. You can do the group work, and you can the group leader also you can manage your team, and you can answer, no, what I mean, what I ask. I think your best is better than last best. Better than. And the next is Hey U, your group tomorrow. Your presentation will finish Yeah. tomorrow. Yes, yeah. We haven't conclude our presentation. Conclude our presentation, Chair. I apologize. We take so long to get a member. That's why. We will present tomorrow, Chair. Okay. Thank you. Any other question from class? Are you satisfied these presentations? Are you satisfied? Okay, we continue our teaching now. Okay. We have 35 minutes. Teacher တို့ဒီ lecture လေးကိုဆက်သွားရအောင်။ energy နဲ့ပတ်သက်လို့ fossil fuel တွေအကြောင်းသိပြီးပြီ renewable energy တွေအကြောင်းသိပြီ non renewable energy တွေအကြောင်းသိပြီเนาะဒီအကြောင်းတွေနဲ့ပတ်သက်လို့သိပြီဆိုတော့ teacher တို့ topic တစ်ခုပြောင်းပဲဒီ energy ခန်းကပဲဟုတ်လား
အခုဒီချက်တို့ article 11.4 conduction of heat conduction ဆိုတာဗမာလိုဘာသာပြန်လိုက်ရင်တော့အပူလျှောက်ကူးခြင်းပေါ့အပူလျှောက်ကူးတယ်အပူတွေတနေရာကနေတနေရာကိုရောက်ရှိလာတာเนาะဗမာလိုတိတိကျကျဘာသာပြန်ရင်အပူလျှောက်ကူးတယ်ဒီအပူကူးတဲ့နီလန်းကတို့မှာ၃မျိုးရှိတယ်အခုပထမဆုံးအနေနဲ့ conduction အကြောင်းကိုသင်ရ၃မျိုးက conduction ရယ် convection ရယ် radiation ရယ် convection နဲ့ radiation တွေတော့နောက်တစ်ပတ်တွေမှာပေါ့เนาะအခု conduction အကြောင်းလေးကိုစပြီးတော့ပြောရအောင်အခုဒီမှာဒီကောင်မလေးကဇွန်းလေးကိုကိုင်းပြီးတော့ဒီမှာ coffee ဖြော်နေတယ်ပဲထားလိုက်ပါတော့ကွာเนาะအဲ့ဇွန်းလေးတွေကိုကိုင်းပြီး coffee ဖြော်နေတယ် coffee ကပူနေတယ်သူ့လက်ကဇွန်းဒီ coffee တွေကိုရောက်တာမဟုတ်ဘူးဇွန်းလေးကိုပဲကိုင်းနေတယ်ဒါပေမဲ့မကြခင်မှာပဲသူ့လက်ကလေးကပူလာတယ်အဲ့တော့အောက်ကမေးထားတဲ့မေးခွန်းလေးက why does the spawn get hot ဘာဖြစ်လို့ဇွန်းလေးပူလာတာလဲတဲ့ဇွန်းကိုကင်ထားတဲ့လက်ကလေးကလည်းပြီးတော့ပူလာတယ်ဇင်းပူလာတဲ့အတွက်ကဲဘာကြောင့်လို့ထင်တော့အဲ့ဒီဟော Because ပိုင် of conduction. contact ဖြစ်သွားတယ်သူက The conductor spoon gets the energy from the coffee. Hot drink. okay အဲ့တော့မင်းတို့ပြောတာတွေကအကုန်မှန်ပါတယ်เนาะဒီအပူလျှောက်ကူးခြင်းစနစ်ရ conduction of heat ရဒီ hot drink or for example coffee ပေါ့เนาะကျတော့ coffee ကြိုက်တဲ့လူဆို coffee လို့ပဲသုံးလိုက်တော့မယ်ဟုတ်လားအဲ့တော့ coffee ကအပူတွေကဒီကလေးမလေးရဲ့လက်ကထဲကိုနှိုက်တာမဟုတ်ဘူးမနှိုက်ဖဲနဲ့သူ့ရှီကိုရောက်ရှာလာအဲ့ပြီးတော့ဇုံးကနေတဆင့်သူ့လက်ကိုရောက်လာတာဒါသိတာလားပဲအဲ့တော့ဒီအပူတွေကဇုံးကတဆင့်ရောက်လာတယ်ဆိုစကားလေးကအရေးကြီးတယ်အဲ့ဒီမှာဘာဇုံးသုံးတာလဲ metal spawn တထုဇုံးလေး metal spawn metal spawn နေရာမှာတခြား plastic spawn တို့ဘာလို့သုံးလိုက်မယ်ဆိုရင်တော့သူအပူတက်တာပါပေါ့ဒါသုံးထားတဲ့ပစ္စည်း material ရဲ့ property ပေါ်လဲမူတည်တာပေါ့sorry နားတဲ့သူနာမည်လေးလည်းပေးထားသေးတယ် stirring a hot drink သူကဖြော်နေတယ်ပေါ့ကွာမှွေနေတယ်ဆိုတော့ she using a metal spawn soon the handle of the spawn is too hot to hold ဒီဇုံးလေးကပူလာတယ်ကိုင်ဖို့အတွက်ကိုတော်တော်ပူလာတယ် the drink is hot ဘာဖြစ်လို့ coffee ကပူနေတာ it is a store of thermal energy မ store of ဆိုစကားပူစွမ်းအင်တွေသူ့ရှိမှာ store လုပ်ထားတယ်ဟုတ်ပြီနော်အပူစွမ်းအင်တွေကို store လုပ်ထားတယ်energy ဆိုတာဒီ store လုပ်ထားရှိတယ် transfer လုပ်ထားရှိတယ်ဒီချက်တို့ energy အကြောင်းကိုလေ့လာတဲ့အခါမှာ topic ကနှစ်ခုဘယ်လို store လုပ်တယ်လဲဘယ်လို transfer လုပ်တယ်လဲဒီချက်တို့ရှေ့မှာလေ့လာခဲ့တဲ့ energy တွေအဓိကအားဖြင့်ကျွန်တော် power station တွေမှာလျှပ်စစ်ဘယ်လိုထုတ်တယ်လဲလျှပ်စစ်ထုတ်ပုံထုတ်တဲ့နည်းလမ်းတွေကိုကြည့်ပြီးတော့ renewable energy ကိုသုံးပြီးထုတ်တာလား non renewable energy သုံးပြီးထုတ်တာလားဒါကိုအဓိကလေ့လာခဲ့တာဟို presentation ကလည်းဒါတွေအကြောင်းပဲပြောသွားတယ်ဘာဖြစ်လို့လျှပ်စစ်ထုတ်တာကိုအဓိကလေ့လာတယ်ဒီရှင်တို့ဒီလျှပ်စစ်ကိုသုံးပြီးတော့နေ့စဉ်ဒီ daily life usage တွေကမပါမနေရလေဒါကြောင့်မို့လို့ဒီလျှပ်စစ်ဘယ်လိုထုတ်တယ်လဲဆိုတာအရေးကြီးဆုံးပဲလျှပ်စစ်ကောင်းကောင်းမထုတ်နိုင်တဲ့တိုင်းပြည်ဟာ production ကောင်းမှာမဟုတ်အဲ့တော့ဒီလျှပ်စစ်ထုတ်နေကြတဲ့ဟာမှာနီးမျိုးမျိုးနဲ့ထုတ်နေတယ် renewable နဲ့ထုတ်တယ်လို့ non renewable နဲ့ထုတ်တယ်ဒီခါမှာရလာတဲ့အကျိုးအဖြစ်တွေလည်းရှိတယ်လေ့လာခဲ့ပြီးပြီကဘာကြီးပူနွေးလာတဲ့ဖြစ်စဉ်တွေဒီ non renewable တွေဟာဘယ်အချိန်မှာကုန်ဆုံးသွားနိုင်တယ်မကြသောအချိန်တစ်ခုအတွင်းမကြသောအချိန်တစ်ခုဆိုတာလာမဲ့နော်နှစ်ပေါင်းဒါ100လောက်အတွင်းမှာအနည်းပေါ့နော်အများဆုံးခံမှန်းထားတာပေါ့ဒီ non renewable source တွေကတဖြည်းဖြည်းနဲ့ခန်းလျှောက်လာမှာပဲအဲ့ renewable တွေပဲသုံးဖို့အဓိကအကြံပြုထားတယ်နောက်က lifestyle တွေပြောင်းဖို့အကြံပြုထားတယ်ပေါ့ဒါ share presentation တွေမှာလည်းကလေးတို့တွေ့ခဲ့ပြီးပါပြီဒါကတော့တချို့တို့ energy တွေကို store လုပ်ပြီးတော့ energy တွေဘယ်လိုသုံးသလဲဆိုတာလည်းအကြောင်းလေ့လာခဲ့တာအဲ့ဒီမှာလဲ power station တွေကနေပြီးတော့ electrical energy တွေကိုထုတ်ပေးတယ် generate လုပ်ပေးတယ်အဲ့လို generate လုပ်တဲ့အခါမှာ
ဥပမာ hydropower ပေါ့ရေအားလျှပ်စစ်သုံးနေဆိုရင်ဒီ water ရဲ့ movement တွေဒါတွေကိုသုံးပြီးတော့မှဒီချေတို့ကစက်တွေကိုလဲလိုက်တယ်တာဘိုင်တွေ generator တွေလဲတယ်ဒီအကြောင်းအရာတွေကိုအကြမ်းမြင့်လေ့လာခဲ့တယ်nucleus ဆိုလဲ nucleus power station nucleus မှာ atomic fission ဖြစ်ခြင်းကနေပြီးတော့နော် atomic ပြိုကွဲခြင်းဖြစ်စဉ်တွေပေါ့အဲ့ရနေပြီး nucleus power တွေကိုထုတ်တယ်ထုတ်ပြီးတော့မှဒီချေတို့ကလျှပ်စစ်စွမ်းရည်ထုတ်ဖို့အတွက် steam တွေပြန်ထုတ်တယ်ရေနွေးငွေ့နော်သုံးပြီးတော့တာဘိုင်တွေလဲတယ်စသဖြင့်ဒါ energy တွေကိုဘယ်လိုအစစ်စစ် transfer လုပ်ပြီးတော့တို့လိုချင်တဲ့ electrical energy ရအောင်လုပ်လဲဆိုတာအကြမ်းပြင်းပဲလေ့လာခဲ့တယ်ဒီချေအကြမ်းပြင်းလို့ပဲပြောတယ်ဘာဖြစ်လို့လဲဒါကြီးအသေးစိတ်ဒီချေတို့ကြည့်ကြရမှာဒီချေတို့လေ့လာနေတဲ့ topic က energy တွေဟာနော်ဘလို့သုံးစွဲတဲ့လဲဘလို့မျိုးအကျိုးပြုတယ်လဲဘလို့များဒုက္ခပေးတယ်လဲဒီ energy သုံးစွဲမှုတွေမူတည်ဒါတွေကိုလေ့လာတာအဲ့တော့ထဲဝင်ဒီ electric generation တွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးထဲဝင်ကတော့လေ့လာမှာတော့ O level မှာလည်းဒီတက်ပို့ပြီးတော့ detail လေးလေ့လာနောက်ပိုင်း engineering နော် major တွေကတော့အဓိကထားပြီးတော့လေ့လာကြတာပေါ့အခုတခါ energy ထဲမှာဖြစ်နေတဲ့တာမန် energy အပူစွမ်းရင် heat energy လို့လည်းခေါ်တယ်ဒီအပူစွမ်းရင်တွေအကြောင်းကိုဒါအခါ emphasize လုပ်ပြီးလေ့လာထားတာဒီအကြောင်းကတော့အပူစွမ်းရင်ပူလာတယ်အေးလာတယ်တို့ဒါအရက်သုံးစကားပဲပူလာခြင်းအေးလာခြင်းဒါတွေကိုဒီချေတို့ကခံစားလို့ရတယ်နော်ရာသီဥတုပူတယ်ရာသီဥတုအေးတယ်ပူတဲ့ပစ္စည်းကိုကင်လိုက်ပြီးဆိုရင်တို့လက်တွေပူတယ်တို့တဲ့ထိလိုက်တဲ့ contact surface တွေအားလုံး area တွေအားလုံးပူကုန်တာပဲအဲ့ဘာဖြစ်လို့ဒီလိုအပူတွေဖြစ်လာတယ်လဲဆိုတဲ့အကြောင်းကိုလေ့လာအပူတွေဘယ်လိုလုပ်တို့ရှိကိုရောက်လာတယ်လဲထိတွေ့လိုက်တဲ့အခါမှာအခု conduction of heat ကပူနေတဲ့ဒီ hot drink ဥပမာ coffee ကွက်တစ်ခုကိုပွေလိုက်တဲ့အခါမှာ coffee ထဲကိုလက်မထည့်ဘဲနဲ့လက်ကြီးပူလာခြင်းဒါကနာဒီရှယ်ပြောခဲ့တဲ့အကြောင်းရယ်ဘာဖြစ်လို့ပူလာတယ်အဲ့ဒီ hot drink တွေကအပူတွေဒီ metal spoon တစ်လျှောက်အပူလျှောက်ပူလာတယ်ပူတွေရောက်လာတယ်သူကနေစင်သူကကြားတွေကတရားလို့ပေါ့အဲ့အပူတွေက metal spoon ကြီးကိုဖြတ်ပြီးတော့မှတို့ရှိကိုရောက်လာတာဒါကတော့မင်းတို့ဒါစာမတင်ခဲ့တဲ့သိပြီးသားပါဇွန်းကိုကင်လိုက်ရင်ဇွန်းကြီးကပူနေတယ်ပူတဲ့ဇွန်းကင်လက်တွေပူသွားတယ်ဒါရိုးရိုးလေးနဲ့တွေးလိုက်ရင်အားလုံးသိနိုင်တဲ့အရာပဲအဲ့ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီဇွန်းထဲမှာဘလို့များအပူလျှောက်ပူလာတယ်လဲဆိုတာတော့ထပ်ပြီးတော့လေ့လာရမယ်ပိုင်းဖြစ်သွားတယ်ဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့အောက်ကမေးခွန်းလေးကိုအရင်ကြည့်လိုက်ရအောင်တကယ်လို့ဒီကလေးမလေးက metal spoon ကိုမသုံးဘဲနဲ့ plastic spoon ပဲသုံးမယ်ဆိုရင်တဲ့ which notice the same thing အတူတူပဲလားတဲ့အခုနက metal spoon လေးကိုကင်ပြီးတော့မှဒီ coffee လေးကိုမှွေလို့ရလာတဲ့ခန်းစားချက်နဲ့ plastic spoon ကိုသုံးပြီးမှွေလိုက်ရင်ခန်းစားချက်ဘာကွာသွားမယ်ဘာကွာသွားမယ်ထင်တယ်လေ She would feel less hot. Plastic She would? spoon like ရမ်းမပူဝါးကြနေနေ plastic spoon တဲ့ပူ Yeah. Metal spoon နဲ့တုန်းကကြတော့ပို့ပြီးတော့ပူမယ်ဘာလို့လဲဆိုတော့ metal ကကြတော့ good conductor of heat ဆိုတော့ plastic က ဟုတ်တယ် insulator ဆိုတော့မဟုတ်တိတ်မ feel ဟုတ်တယ်သမီးyour answer is exactly right နော်အဲ့တော့ conductor အပူ6ကူးနိုင်တဲ့ဂုံတက်တိဒါ material တွေကအမျိုးအစားမတူဆိုရင်သူတို့ရဲ့နော်ဂုံတက်တိတွေဟာလည်းမတူတော့ဘူးသူကအပူ6ကူးနိုင်တဲ့ဂုံတက်တိကောင်းတယ် metal ဆိုတော့ very good insulator နော် conductor ပဲ plastic ကကြတော့ very good insulator အပူကာပစ္စည်းအပူတွေမ6ကူးနိုင်အောင်သူကကာပေးထားတယ်အဲ့တော့ဒီ metal spoon တွေဒီအပူ6ကူးနိုင်ဖို့အတွက်အကောင်းဆုံးတော့ conductor ဆိုဒါကြောင့်မလို့သူ့ကိုဖြတ်ပြီးတော့အပူတွေကစီးကူးမှုဖြစ်လာတာပေါ့မြန်ကိုရှိရောက်လာတာပေါ့အဲ့ဒါဆိုတီရှယ်ရေး plastic spoon ကလုံးဝမပူတော့ဘူးလားဆိုတော့အဲ့လိုတော့ဖြေလို့မရဘူးပူတော့ပူမယ်ခုနကတော့မပူတော့ဘူးအပူ6ကူးတာနှေးတယ်သူကကြားထဲမှာလမ်းခရီးမှာနော်ဖြောင်းဖြောင်းတန်တန်မလာရအောင်သူ့ကိုတားဆီးထားတဲ့အရာတွေရှိနေတယ်ဒါကြောင့်မလို့သူကကိုယ့်ရှိကိုအချိန်ကြာမှရောက်လာတယ်ချက်ချင်းမပူပေါ့နော်ဒါကိုဆိုလို့ကျင်တာပဲအဲ့တော့တဲ့ plastic spoon would heat up much more slowly တဲ့သူဖြည်းဖြည်းလေးမှပူလာမယ်တဲ့ same thing ကိုသူက no လို့ဖြေလိုက်တာ
အတူတူပဲမဟုတ်ဘူးလေတဲ့ plastic ဘုံကိုကင်ပြီးတော့ကော်ဖီကိုမှွေလိုက်မယ်ဆိုရင်သူ့ရှိအပူရောက်တာဖြည်းဖြည်းလေးပဲရောက်မယ်လို့ဖြေထားပေးထားတယ်အလုံးနားလည်မယ်နော်ဟုတ်လားဘာဖြစ်လို့ plastic ဒီ good insulator ဖြစ်နေလို့ကဲဒါဆိုရင်အပူ6ခုချင်းလေးကိုတို့ကဒီမှာလက်တွေ့စမ်းသပ်ချက်လေးတစ်ခုနဲ့လေ့လာကြည့်အောင် Serena has observed the process of thermal conduction or heat conduction thermal ဆိုတာအပူကိုပြောတာပဲ thermal လို့လည်းပြောလို့ရလို့ heat လို့လည်းပြောလို့ရတယ်အဲ့ဒီတော့ energy သုံးတဲ့အခါမှာလဲ thermal energy ဟော heat energy energy is traveling from a hot place to a cooler one through the solid material or the sponge တော့ဒီစွမ်းအင်တွေဟာဘယ်လိုရောက်လာလဲပူတဲ့နေရာကနေပြီးတော့သူ့တဲ့အေးတဲ့နေရာကိုရောက်လာတယ်ဘယ်သူ့ကိုဖြတ်ပြီးတော့ solid material or the sponge ဒီဇွန်ကြီးကိုကင်ပြီးတော့ဇွန်ဆိုတာ solid ပဲလေအရေလည်းမဟုတ်ငွေလည်းမဟုတ်တော့ solid material ကိုဖြတ်ပြီးတော့မှ तू ကရောက်လာတာ conduct ဖြစ်လာတာ we use the term conduction because this is similar to electrical conduction which you study in unit 10 electricity အကြောင်းလေ့လာခဲ့ပြီးတော့လျှက်စစ်စီးကူးတာအဲ့ဒါလိုမျိုးပဲအပူမှာလည်းအပူစီးကူးတယ်ဆိုပြီး conduction ကိုသုံးထားတာလို့ပြောထားတယ် but remember that here we are thinking about energy traveling through a material from a hot place to a cooler place အဲ့တော့တို့ကအခုဟာ energy ကြောင်းလေ့လာနေတာပူတဲ့နေရာက energy တွေကအေးတဲ့နေရာကိုရောက်တာမှာပဲဒါကတော့နေရာမှာပဲပူနေတဲ့ပစ္စည်းနဲ့အေးတဲ့ပစ္စည်းနဲ့နှစ်ခုကို touch လုပ်ထားလိုက်မယ်ဆိုရင်အဲ့ပူတဲ့ပစ္စည်းကကောင်းနေတာအေးတဲ့ရှိရောက်လာမှာဘယ်သူမှဖန်တီးလို့မရအောင်ဒါသဘာဝအတိုင်းပဲဥပမာအားဖြင့်ပြောကွာရေတွေဟာမြင့်ရာနေနေအောင်စီးဆင်းတယ်အဲ့ဒါလိုပဲအပူတွေကလည်းအပူချိန်မြင့်တဲ့နေရာကနေအပူချိန်နှိမ့်တဲ့နေရာကိုစီးမှာသဘာဝတရားပဲအဲ့လူတွေကလည်းငယ်ရာနေကြီးသွားမယ်ပေါ့ကြီးရာနေတော့ငယ်မသွားဘူးပေါ့ကြီးရာနေငယ်သွားရင်တငယ်ပြန်တာပဲရှိမှာပေါ့ဟုတ်တယ်မလားနော်အဲ့ဒါမဲ့အဲ့သဘာဝတရားကြီးကိုပြောင်းပြန်တော့လုပ်လို့ရတယ်ကွာလူကလွဲပြီးတော့ပေါ့လူကြီးရာနေငယ်သွားတော့လုပ်လို့မရအောင်ဒါပြီးမိတ်ကပ်ဆရာရှိမှမိတ်ကပ်ပြင်လိုက်လဲခဏပဲနေမှာပေါ့အနာကြီးပိုင်းပဲခံပါပေါ့ပြီးရင်တော့ပြန်ပြီးတော့ဗာပြီးတော့သူ့တကိုရွယ်ပဲဟုတ်တယ်မလားခုနကပြောခဲ့တယ်ရေဆိုတာမြင့်ရာနေနေရအောင်စီးတယ်တဘာဝအလျောက် naturally they can flow from ဘာဖြစ်လဲ higher position to lower position ဒါပေမဲ့နေရာရေကိုမြင့်ရာပို့လို့တော့ရတယ်လူရဲ့ဖန်တီးမှုတွေနဲ့ဘာသုံးပြီးပို့မလို့ဘာသုံးပို့မလို့စဉ်းစားကြည့်ပါရိုးရိုးလေးပဲ Conveyor တွေး belt. ဟမ်ရိုးရိုးလေးပဲတွေး Conveyor belt. ဟမ် မြင့်ရနေနေရလားနေရနေမြင့် တဘာဝကိုဆန့်ကျင်မယ်လေတာ So from lower to conveyor higher belts. ဟမ် Conveyor belts go but buckets. Buckets. Water buckets. ပြီးတော့မင်းတို့အိမ်မှာပတ်နေရှိတယ်မဟုတ်ဘူးလားပတ်နေရေစုပ်ဆက်တယ်လေ water pump တွေလေမရှိဘူးလားမသုံးလားအိမ်မှာဟမ်ရေစုပ်ဆက်တယ်မရှိဘူးလား water pump from lower to higher လေဘယ်လိုသုံးတော့မင်းတို့ကခတ်တယ်လားဟမ်ခတ်တယ်လားအထက်မြင့်တိုက်တွေမှာနေတဲ့လူတွေရေဘယ်လိုသုံးတော့ ပိုက်နဲ့အဲ့ရေကန်တွေကဟာအောက်ဆွဲချလိုက်အဲ့ရေကန်ထဲရအောင်ရေဘယ်လိုတင်လဲဟုတ်လို့အဲ့ရေကန်ထဲဘယ်လိုလာထက်ပြီးတော့ Water motor. ရေ water pump ပေါ့အဲ့ pump ကမော်တာနဲ့မောင်းရတာလေဟုတ်ပြီလားနော်အဲ့ဒီကန်ထဲကိုရေရောက်ဖို့ခုနကပေါ်ကကန်ထဲကရေကိုမင်းတို့ကဆွဲချလိုက်တယ်လို့ပြောတယ်အဲ့ဒီကန်ထဲရေရင်ရောက်ဖို့လိုသေးတယ်လေဥပမာဂျိုးဖြူပိုက်လိုင်းကရေတွေကိုမင်းတို့ရဲ့ storage tank ထဲကိုရေမထည့်ရဘူးလားထည့်တဲ့အခါမှာဂျိုးဖြူပိုက်လိုင်းကမြေကြီးပေါ်ကလာတာလေဟုတ်တယ်မလားအဲ့ဒါကိုအိမ်ပေါ်ကရေလောင်ငံထဲရအောင်လို့ဒီရေဆုပ်ဆက်တွေနဲ့သုံးမှတင်ရတာပေါ့သဘောပေါက်လားနော်ဒါကတဘာဝကိုဆန့်ကျင်ပြီးလုပ်တာကဲ
အခုအပူနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့လည်းပြောအောင်အပူဆိုတာအပူချိန်မြင့်တဲ့ပစ္စည်းကနေပြီးတော့နှိမ့်တဲ့ပစ္စည်းရှိပဲအပူကရှောက်ကူးလာမယ်ပူစီးလာဟုတ်ပြီနှိမ့်တဲ့နေရာအပူကိုမြင့်တဲ့နေရာကိုပို့ရင်လည်းဆိုရင်လူကလှုပ်လို့ရတယ်ဘလို့ဟာမျိုးတွေမှာစဉ်းစားကြည့်ပါ Chair, can you repeat the question, please? Naturally from higher temperature to lower temperature heat can flow from lower temperature to higher temperature artificially how can we do Solar. which device you can use and you use here at your home air conditioner refrigerator you use it ဟမ်မရှိလားရှိတယ်မလားဖြေရမှာကြောက်လို့မရှိဘူးမပြောနဲ့ရှိတယ်မရှိဘဲမနေဘူးဦးຫນွေရည်ရောက်တော့မပို့တော့လို့သေးတယ်ဟုတ်တယ်မလားကဲရေခဲတက်တာရှိတယ်မလားဟဲ့နီးမလားလို့မသိတော့မပြောနဲ့နော်ကဲရေခဲတက်တာဖွင့်ကြည့်လိုက်သွားပြီးတော့အခုဖွင့်ခိုင်းတာမဟုတ်ဘူးနော်စိတ်ကူးနဲ့ဖွင့်ခိုင်းတာရေခဲတက်တာမှာအေးနေတယ်မဟုတ်ဘူးလားဟေးလက်ကလေးထိုးကြည့်လိုက်အဲ့အေးနေတဲ့ရှီကအပူတွေကိုယူပြီးတော့ရေခဲတက်တာအပြင်ဘက်သူ့တက်ပိုချိန်ပိုမြင့်တဲ့ရှီကိုထုတ်ပစ်တာဟုတ်ဘူးလားဟဲ့ရေခဲတက်တာရဲ့လောက်က temperature နှိမ့်သောနေရာမှာ temperature မြင့်သောနေရာစီတို့ဒီ refrigeration device တွေကိုသုံးပြီးတော့မှဒီ set တွေကိုသုံးပြီးမှထုတ်ပစ်တာလူတွေရဲ့ artificial ပဲလေ aircon အခန်းထဲမှာ aircon ဖွင့်ထားတယ်အေးနေတယ်ဒါပေမဲ့သူ့ရှီကအပူတွေကိုအခန်းအပြင်ကိုထုတ်ပစ်တယ်လေဟုတ်လားမဟုတ်လားနော်လူတွေကနော် aircon ဖွင့်လိုက်တော့လေအေးတွေကိုရှီရောက်လာတယ်ပေါ့အမှန်တော့အဲ့ရှီကအပူတွေညော့သွားတာလေအေးရောက်လာတယ်အပူတွေညော့သွားတာအခန်းထဲမှာရှိတဲ့အပူတွေကိုစုပ်ပြီးတော့အပြင်ထုတ်ပစ်လိုက်တာအဲ့တော့ဒီ aircon ခန်းထဲမှာ aircon တောက်လျှောက်ဖွင့်ထားမဖွင့်ပိတ်လိုက်ပြီဆိုတော့အပူတွေကပြန်ပူလာမှာပဲဘာဖြစ်လို့သူ့ရှီအပူမထုတ်တော့ဘူးလေသူ့ရှီအပူတွေအပြင်ထွက်နေလို့တို့ကလိုချင်တဲ့ temperature လေးမှာနော်ကောင်းကောင်း control လုပ်ပြီးနေနိုင်တာပေါ့အဲ့တော့နှိမ့်တဲ့နေရာကနေပြီးတော့မြင့်တဲ့နေရာကိုအပူတွေကိုထုတ်နိုင်တယ်လို့နှိမ့်တဲ့နေရာရေတွေလည်းမြင့်တဲ့နေရာကိုရအောင်ရေတွေကိုတင်နိုင်တယ်ဒါ engineer တွေရဲ့အစွမ်းပဲပေါ့နော်ဟုတ်လား engineer တွေဒါမျိုးတွေလှုပ်ဆောင်ပေးနေတို့တွေဇိမ်ကြကြနေတာနေနိုင်တာမဟုတ်ဘူးလားဟင် lifestyle တွေကဘာဖြစ်တော့အရန်အဆင်ပြေပြေ relax ပြတ်နိုင်တာပေါ့ဒီမျိုးဆိုပူပူအားရကြီးတဲ့ရက်ခတ်ပြီးတည်ရမှာပေါ့ညကြမအိပ်နိုင်ဘူးလေနော်ဒါကတော့တဘာဝကိုဆန့်ကျင်ပြီးတော့လူတွေရဲ့တီထွင်ကြံစမှုနဲ့ daily life ကိုဖြတ်သန်းနေကြတာကဲဟုတ်ပါပြီတို့ရသားမဲ့ conduction လေးကိုနည်းနည်းပြန်ဆက်လိုက်ရအောင်အဲ့တော့ဒီ heat energy သို့မဟုတ် thermal energy တွေဟာနော် hot place to cooler place ပူတဲ့နေရာအေးတဲ့နေရာကိုရောက်လာတယ်ဒါတဘာဝပဲအောက်မှာပုံလေးပေးထားတယ် metal တော့တတ်ထုကြောင်လေးမှာဒီမှာ drawing pen လေးတွေကတ်ထားတယ်ကလေးတွေတွေ့လားပေးအပ်ကလေးတွေကတ်ထားတယ်ဘာနဲ့ကတ်ထားတော့ဒီ metal တော့မှာဖျောင်းလေးနဲ့ကတ်ထားတယ်wax လေးတွေဖျောင်းလေးတွေနဲ့ကတ်နေတာပေါ့တစ်ဖက်ကနေပြီးတော့ Bunsen burner မီးလေးနဲ့အပူပေးလိုက်တယ်မီးနဲ့အပူပေးလိုက်တော့အပူလဲရတော့ဖျောင်းတွေကဘာဖြစ်လို့ပျော်မသွားဘူးလား melting ဖြစ်သွားပြီလေဖျောင်းတွေပျော်ရင်ဒီ drawing pen လေးအောက်ပြုတ်မကြကုန်ဘူးလားဟဲ့ဟုတ်သူကြနိုင်သူကြတာပေါ့မယုံရင်လုပ်ကြည့်လေဟုတ်တယ်မလားအဲ့ဒါဆိုရင်မင်းတို့ကအခုအပူပေးထားတဲ့နေရာကိုကြည့်လိုက် metal ရဲ့ left end ကနေပေးနေတာ drawing pen အောက်မှာသွားပေးတာမဟုတ်ဘူးဖျောင်းကို directly heat up လုပ်တာမဟုတ်ဘူး distance အနည်းငယ်ကနေခွာပြီးတော့ပေးနေတာဒါဆိုရင်အဲ့ဒီအပူတွေဒီဖျောင်းကတ်ထားတဲ့ရှီရောက်အောင်လို့ conduction ဖြစ်သွားလို့ပေါ့သဘောပေါက်လားတဖြည်းဖြည်းနဲ့ဟုတ်အစွန်ဆုံးက drawing pen မှာပြုတ်ကျသွားတယ်အနည်းဆုံးကဟာတော့အရင်ပြုတ်ကျမှာပေါ့ဟုတ်တယ်မလားဒီမှာ drawing pen ဘယ်နှချောင်းကတ်ထားတော့ဟေး6ချောင်းကတ်ထားတယ် right end က drawing pen မှာပြုတ်ကျသွားတယ်အဲ့တော့ဒီ conduction ဖြစ်တာဒီ left hand to right end အပူစီးကူးမှုကြောင့်ဖြစ်လာတာပဲအပူ6ကူးမှုကြောင့်ပေါ့ကွာအဲ့တော့ the picture shows below shows one way to observe thermal conduction in the metal rod ဒီတထုကြောင့်မှာ thermal conduction ဖြစ်တဲ့ဟာကိုတို့ကလေ့လာဖို့အတွက်အောက်ကပုံလေးနဲ့ပြထားတာ the rod has several drawing pens termed like text ဒီမှာ drawing pen လေးတွေကတ်ထားတယ် attached to it using wax ဖျောင်းကိုသုံးပြီးတော့မှ drawing pen လေးတွေကိုဒီ metal rod မှာကတ်ထားတယ်
one end of the rod is heated using a Bunsen burner. Bunsen burner ဆိုတာဒီမှာတို့ gas လေးနဲ့မီးရှို့ပေးတာမီးတောက် creator လက်တစ်ခွက်ကန်သုံးပစ္စเนาะမီးပူလေးပဲပေါ့ gradually တဖြည်းဖြည်းနဲ့ energy spreads along the rod ဒီအပူစွမ်းအဲ့မှာ energy ဆိုတာအပူစွမ်းရင်ကိုပြောတာ spread along the rod ဟောဒီ metal rod တစ်လျှောက်လုံးကို energy တွေရောက်လာပြီပြန့်နှံ့လာပြီပေါ့ the drawing band drop off one by one ဒီပင်လေးတွေတစ်ခုတစ်ခုပြုတ်ကျလိုက် as the raw gets hot and the wet melt အဲ့တော့ဒီတတ်ထုကြောင့်ကြီးကပူလာမယ်ဖျောင်းတွေအရေးပြောပြီးပြုတ်ကျသွားတာသူတို့အောက်ကတက်တဲ့လောက်တာမဟုတ်သေးနဲ့တနေရာကနေပြီးတော့အပူပေးုံနဲ့ရောက်လာတာ conduct heat conduction ရှိလို့ပေါ့အဲ့တော့ teacher တို့ဒီ solid material ပဲဖြစ်ဖြစ် liquid material ပဲဖြစ်ဖြစ်เนาะ vapor ပဲဖြစ်ဖြစ်အားလုံးဟာ atom တွေ molecule တွေနဲ့ဖွဲ့စည်းထားတယ်အဲ့တော့ဒီ atom တွေဟာသူတို့ကလှုပ်ရှားတယ်အပူချိန်တစ်ခုရှိရင်ပဲသူတို့က vibrate ဖြစ်နိုင်တယ်လှုပ်ရှားနိုင်တယ်တာမန်အပူချိန်တစ်ခုမှတော့လှုပ်ရှားနေတယ်တချို့မျက်စိနဲ့မမြင်အောင်ဒါပေမဲ့သူတို့ကလှုပ်ရှားနေတယ်အမြဲတမ်း solid ဆိုရင်တော့သူ့နေရာကနေသူဘဲမှမသွားပဲလှုပ်ရှားနေတာပေါ့ဥပမာလူတစ်ယောက်ငုတ်တုတ်ထိုင်ပြီးခေါင်းရမ်းလိုက်ခြေထောက်လှုပ်လိုက်လှုပ်နေတယ်လို့မျိုးပေါ့အဲ့ဒါပေမဲ့ liquid နဲ့ gas တွေကြတော့သူတို့ကကြတော့ they are spread out သူတို့ကပြန့်ပြူးပြီးတော့ရှိနေတာပြန့်ပြူးပြီးရှိနေတဲ့အတွက်သူတို့ရဲ့လှုပ်ရှားမှုကသူတို့ကိုယ်တိုင်ရွေ့ရှားနိုင်တယ်တနေရာနေတနေရာလှုပ်ရှားတဲ့လှုပ်ရှားနိုင်လို့ရွေ့ရှားလဲရွေ့ရှားနိုင်တယ် solid ကြတော့လို့မဟုတ်လှုပ်ရှားမှုတစ်ခုလည်းမရွေ့ဘူးဘာဖြစ်လို့ဒီ solid particle လေးတွေဒီတစ်ခုနဲ့တစ်ခုနေရာလွတ်မရှိအောင်ကြက်သိပ်ပြီးတော့เนาะတကယ်ကို compact structure အနေနဲ့ဖွဲ့စည်းထားတာမဟုတ်တော့သူ့နေရာမှာပဲသူကလှုပ်ရှားနေတယ်အပူစွမ်းရင်ရလာတဲ့အချိန်မှာပို့ပြီးတော့လှုပ်ရှားမှုတွေကညံလာတယ်အဲ့ခါကျရင်သူ့နဲ့အနီးကပ်ဆုံးမှာရှိတဲ့အတန်တွေကိုသူ့ရဲ့လှုပ်ရှားမှုတွေကိုလက်ဆင့်ကမ်းပေးလိုက်တယ်တနည်းအားဖြင့် energy တွေကိုလက်ဆင့်ကမ်းတည်ပေးလိုက်တာပေါ့အဲ့တော့ဥပမာပေါ့ကွာ molecule လေးမျက်စိထဲမှာ10လုံးတော့မြင်ကြည့်လိုက် molecule တွေကထောင်တောင်းသိမ့်မကရှိတယ်เนาะဒီချက်ဥပမာအနေနဲ့ပြောတာနံပါတ်1 molecule ကလှုပ်တယ် vibrate ဖြစ်တယ်အပူရတော့ငကိုတွေကလည်းအပူမရခင်ကလှုပ်နေတာပဲเนาะသူ့မှာတာမန်ပူချိန်တစ်ခု room temperature မှာလည်းသူကလှုပ်နေတာပဲအပူရတော့ပိုလှုပ်တာပေါ့သူရဒီလှုပ်နိုင်တဲ့ energy ကိုနံပါတ်2သူနဲ့ကက်ရက်ကောင်ကိုသူကလက်ဆင့်ကမ်းပေးလိုက်တယ် energy လက်ဆင့်ကမ်းပေးတယ်နံပါတ်2ဆက်လှုပ်တယ်ဆက်လှုပ်တော့ပို့ပြီးလှုပ်လာတယ်ပေါ့2ပြီးတော့3ကိုလက်ဆင့်ကမ်းတယ်ဒီလိုနဲ့နောက်ဆုံးနံပါတ်10ရောက်သွားတယ်ပေါ့ကွာ energy transfer ပြည့်စုံသွားပြီဟောဒီ metal rod တစ်လျှောက်လုံးမှာ energy transfer ကိစ္စပြီးသွားပြီအပူဒီ left end ကနေ right end ကိုရောက်သွားတယ်ဒါအပူလျှောက်ကူးတာပဲသဘောပေါက်မလား temperature အမြင့်တစ်ခုကိုရောက်လာရင်သူတို့ရဲ့ vibration ဟာဘာဖြစ်လဲ vibrating speed တွေကပိုမြန်လာတယ် temperature မြင့်လာနေတယ်အဲ့ဒီနည်းနဲ့ particle တွေကတော့ရွေ့သွားတာမဟုတ်ဘူးเนาะသူ့နေရာမှာပဲသူလှုပ်နေတယ်ဘာရွေ့သွား energy transfer ဖြစ်သွားတာအပူစွမ်းအင်တွေကိုတည်သွားတာအဲ့တော့ခါကျတော့ဒီ conduction မှာသတိထားမှာဒီအပူလျှောက်ကူးဖို့အတွက် medium လိုအပ်တာပေါ့เนาะ solid medium လိုအပ်တယ် medium မရှိဘဲနဲ့တော့အပူလျှောက်ကူးခြင်းမဖြစ်နိုင်ဘူးဒါလေးရေးကြည့်ပါတယ် okay နားလည်မလားဒီ slide ကိုနားလည်ကြပါသလားဟုတ်အဲ့တော့ some material can feel cold when you touch them other feel warm even when they are all at the same temperature တချို့ပစ္စည်းတွေကနော်ကင်လိုက်ရင်အေးတယ်လို့ခံစားရတယ်တချို့ပစ္စည်းတွေရောကင်လိုက်ရင်ပူနွေးတယ်လို့ခံစားရတယ်သူတို့ဟာ temperature အတူတူပဲဥပမာဒီအခန်းထဲမှာထားတဲ့ furniture တွေပေါ့သားတို့တွေသမီးတို့တွေအခန်းထဲမှာ furniture တွေအစုံရှိမှာပဲတချို့ furniture တွေကိုကင်လိုက်ရင်မင်းတို့ကအေးတယ်ဆို feeling တစ်ခုရတယ်တချို့ကိုကင်လိုက်ပူတယ်ဆိုတာကဲဘလို့ပစ္စည်းမျိုးတွေကင်လိုက်ရင်အေးတယ်လို့ခံစားမိတယ် The wall ဘလို့ပစ္စည်းမျိုးတွေကင်လိုက်ရင်အေးတယ်ဘလို့ပစ္စည်းမျိုးတွေကင်လိုက်ရင်ပူတယ်လို့ခံစား water bottle အခုဥပမာပေါ့ကွာတို့ဒီ door handle လေးတွေပေါ့
handle လေးတာ metal လေးတွေနဲ့လုပ်ထားတယ်လေဟုတ်တယ်မလား steel လေးတွေနဲ့လုပ်ထားတယ်အဲ့ဒါကင်လိုက်အေးတယ်ဆိုတဲ့ feeling တစ်ခုကိုမင်းတို့ရနိုင်တယ်ဘာဖြစ်လို့လဲအဲ့ကောင် metal ဖြစ်နေတော့မင်းတို့လက်ထဲကအပူဟာအဲ့ဒီ handle ကတစ်စစ်ဘာဖြစ်တော့ထွက်သွားတယ်အပူလျှောက်ကူးသွားတယ်အဲ့တော့လက်ကအပူကညော့သွားတယ်အဲ့တော့အေးတယ်လို့ခံစားမိတယ်သဘောပေါက်လားလက်ကပူကညော့ तू ကကိုယ်အေးထပ်ပေးတာမဟုတ်ကိုယ့်ရှီကအပူ तू ကယူသွားတာကိုယ့်ရဲ့ body temperature ဒီကိုယ့် body က heat up ဖြစ်နေတယ်လေအခုချိန်ပိုတော့ပူနေသေးတယ်ကြာသီးဥပူပြင်းလာတော့ကိုယ့်ရဲ့လက်ကအပူကိုဒီ metal handle လေးကနေပြီးတော့အပူလျှောက်ကူးခြင်းနဲ့ယူသွားတော့ကိုယ့်ရှီကအပူညော့သွားတော့ကိုကအေးတယ်ဆိုတဲ့ feeling ကိုခံစားရတယ်အဲ့ဒီစား plastic နဲ့လှုပ်ထားတဲ့ပစ္စည်းတွေကင်လိုက်ရင်တော့မင်းတို့အေးတယ်ဆိုတဲ့ feeling ခံစားရမှာမဟုတ်ဘူးပူနေတဲ့အနေအထားပဲခံစားဘာဖြစ်လို့ plastic ဆိုတာ insulator လေအပူကာထားတာကိုယ့်ရှီကအပူကို तू ကပေးမဖြတ်ဘူးပေးမဖြတ်တဲ့အခါကျတော့နော်ကိုယ့်ရှီအပူကညော့မသွားအောင်ညော့မသွားတဲ့ကိုကပူတယ်ဆိုတဲ့ feeling ကိုခံစားရတာအဲ့တော့အောက်မှာမေးခွန်းက draw a cycle around all those that you think will feel cold when you touch them အောက်မှာပေးထားတဲ့ဒီပစ္စည်းမျိုးအစားတွေကိုမင်းကင်လိုက်တဲ့အခါမှာအေးတယ်ဆိုတဲ့ feeling ကိုပေးနိုင်တဲ့ပစ္စည်းတွေကို cycle လုပ်ပေးပါတဲ့ကဲလုပ်ကြည့်ပါအောင်လုပ်ပြီးတော့မှတို့အဖြေပြန်ညှိကြတာပေါ့ရပြီလားpolystyrene ဆိုတာ polythene နော် plastic တွေဟဲ့လားstyrofoam ဆိုတော့ pot တွေပေါ့ pot ပြားကြီး
ရလောက်ပြီထင်ပါတယ်ကဲဘာတွေလို့ထင်တော့ဟိတ်တန်လွင် Copper, aluminum, steel. Why do you think so? So because they're metals. Metals and they can conduct, not they can absorb heat from your hand. Okay. ရမယ်နော်ကဲဒါဆိုရင်ဒီချက်တို့အတန်းသိမ့်မယ် roll call လေးခေါ်လိုက်မယ်နော်ဟုတ်လားစာပြန်ဖတ်ခဲ့ပါဟုံးမင်းပြေဟုံးစာနီသွေး Present teacher. ဟေမန်နှင်းပွင့် Present teacher. ခိမ့်တန်တွင် Present teacher. ကောင်းခန့်စောကောင်းခန့်စောပြောက်သွားပြီလားခန့်ညီသွေး Present. အောစုရှယ် Present. ကျဲစင်လင်းလက်ထွန် Present. မေသူတက်ထာ Present. မိုးမခမင်း Present. နန်းဖွေးရွှေဤသက်ရှိလားနန်းဖွေးရွှေဤသက် Present teacher. ငိမ့်တိရိခင် Present teacher. ပါမမို့ဆွေ Present teacher. စောနေတစ်ထူ Present. ရှင်ပန်းတစ် Present teacher. သွေစင်လင်း Present. စွမ်းလာရောင်တို့ Present. တွန်းတွန်းဟေမန် Present teacher. ဇူဇူးမော် Present teacher. ဇွဲပြည့်စုံရဲထွေ Present teacher. ညာဟိမ့်ဦး Present ညာဟိမ့် teacher. ဦးပြရနော် Present ညာဟိ teacher. မ့်ဦးရှိလားဟောရှိပြီ Okay ပါ see you tomorrow bye bye Bye, Teacher. teacher. Bye, teacher.